صاح لأبي ورابت بي. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi ikhwani min al-anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i was-sholihin wa suhadati wa tabi'in wa ulama'il amil mukhlasin wa malikatil muqarrabin wa sayyidina Syaikhul Qadri Jilan radhiyallahu ta'ala anhu wa jami'i muallimina wa jami'i ustadina wa husam sunaf hadzal kitab. Syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala mu'allifu rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bil ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita semua masih ditakdirkan menjadi orang yang baik, bertemu dengan orang-orang yang baik juga, dan berkumpul di tempat yang baik juga. Kita bersyukur karena tiga hal tersebut mahal harganya. Banyak di antara kita yang selalu ingin berbuat baik, tapi mereka masih dikalahkan oleh nafsunya. Maka dari itu, kalau Mbah Yaimun bilang ngeten, jika engkau tidak bisa berbuat baik sama sekali, kalau ulangi lagi, jika engkau tidak bisa berbuat baik sama sekali, jak ngaji yo ndak mau, tidak berbuat amal yang sifatnya keagamaan ya tidak mau, pokoknya jak nyapu-nyapu nggak mau, maka tahanlah tangan dan lisanmu dari menyakiti sesama makhluk hidup. Setidaknya itu akan menjadi sedekah untuk dirimu. Ini Mbah Yaimun sing ngendikan. Jadi ya, jikalau kita ini tidak bisa berbuat baik sama sekali, diajak kebaikan alasan terus-menerus, paling tidak kita bisa menjaga tangan dan lisan untuk atau dari perbuatan yang menyakiti orang lain. Kalau bisa menjaga tangan dan lisan dari perbuatan menyakiti orang lain, paling tidak hal tersebut bisa menjadi nilai sedekah untuk kita semua. Alhamdulillah, kita semua pada sampai malam ini masih ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih bisa untuk berbuat baik. Gesek solatnya sik rajin, sedekahnya sik rajin ya, ngause sik rajin. Walaupun tepi Pak Siono, taeng, Pak Musin, taeng, alhamdulillah. Ini menunjukkan bahwa kita ini
ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi insan yang baik. Para Bapak Ibu sekalian, pada malam hari ini kita bahas atau menuju ke bab tentang Idul Fitri. Al-Majlisul Hadi was-Sab'una. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Majlisul Hadi utawi bab atau majelis yang nomor 1 was-Sab'una dan 70. Bab yang ke-71 iku fi bayani Idul Fitri, menjelaskan tentang hari raya Idul Fitri. Suratul A'la dalam Al-Quran, dalam surah Al-A'la, Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan. Saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Qad aflaha, temen bejo kemayangan, betul-betul beruntung. Siapa? Man, yaitu orang. Tazakka, yang mampu membersihkan. Sopoman tatoharo, tegese membersihkan sopoman, minal kufri, dari sifat kekufuran atau perbuatan kekufuran, wal maksiat, bilan perbuatan maksiat. Dalam surat Al-A'la Allah menjelaskan begini. Qad aflaha man tazakka, barang siapa yang bisa membersihkan jiwanya dari kekufuran. Yang pertama, kufur itu macam-macam loh Pak. Ada kufur sifatnya dohiriyah, jelas-jelasan, terang-terangan, menyembah selain Allah. Ada kufur khafi, yaitu termasuk riya, sombong, itu termasuk kufur khafi. Ini ranahnya dalam hati. Maka dari itu, kalau kita mampu membersihkan hal-hal seperti itu, baik kufur yang sifatnya lahiriah maupun khafiyah, maka kita sebagai orang yang beruntung. Wal maksiati, dan bersih dari perbuatan kemaksiatan. Nah niki maksiat niki reno-reno nggih macam-macam. Maksiatnya mata, kadang kita tidak terasa. Maksiatnya telinga, kita tidak terasa. Dan semua anggota tubuh kita ini berpotensi berbuat maksiat. Ya, harus kita ilmuni. Autakassaro, atau ngekehake, memperbanyak sopoman, memperbanyak minat takwa, dari wedi maring Gusti Allah. Jadi bisa bersih dari awak, dari kufur, dari kemaksiat, terus memperbanyak ya kuwi takwa atau wedi ning Gusti Allah. Nah, ini sing angel iki, Pak. Abot diangel, tapi walaupun demikian harus kita usahakan, harus kita latihan sedikit demi sedikit. Mulai mata kita jaga, telinga kita, terutama lisan kita, ya. Kalau dulu Rasulullah waktu Isra Mi'raj kan diajak jalan-jalan ke neraka, Rasul melihat ternyata banyak penghuninya perempuan. Rasul ya bertanya, kenapa kok perempuan? Jawabannya karena perempuan itu lisannya mudah sekali untuk membicarakan kekurangan orang lain. Dulu. Tapi sekarang bapak pun juga ringan sekali. Tidak ada bedanya. Sekarang ini zaman maju ini. Berarti ya sebenarnya podo aja ini. Gak ada bedanya. Style.
Sekarang tidak ada bedanya, bapak-bapak pun juga ringan dan senang membicarakan kekurangan orang lain. Yang penting kita usaha dan kita ilmui. Kita mau mengaji, alhamdulillah, sedikit demi sedikit. Tazakka utai lafaz tazakka iku minaz zakai, diambil dari lafaz zakat. Jadi tazakka niku diambil dari lafaz zakat. Ayo au tatahharo, atau membersihkan siapa man li sholati, untuk ngelakoni sholat. Bisa caranya untuk membersihkan dosa, membersihkan nafsu itu dengan sholat. Makanya kalau Rasul bersabda dalam hadis lain, ingatkan Pak, kalau buatan apa tadi, maknanya sekalian. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberi hiburan pada kita semua. Apa hiburannya kita? Yaitu sholat. Sholat ini adalah salah satu hiburan orang mukmin. Kenapa kok dikatakan hiburan? Karena orang mukmin itu bersedih, rasanya gundah gulana hatinya jikalau tidak bertemu dengan orang yang atau sesuatu yang dikasihi, sesuatu yang dicintai. Orang mukmin tentu hatinya selalu kumandil cinta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah sholat ini adalah sebagai alat untuk pertemuan, komunikasi antara orang mukmin dengan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dikatakan sholat adalah sebagai hiburan orang mukmin. Jadi kok ngoten Pak maknane nggih? Seperti itu. Terusnya ayat wa dzakara asma rabbih fa shalla, wa dzakara lan gelem nutur ta iling, ingat sapa man isma rabbi ing namane Tuhane man. Le eling bikol bi kelawan hatine man, walisani lan kelawan lisane man. Termasuk orang yang beruntung, orang yang berbahagia, bejo kemayangan, yaitu orang-orang yang selalu ingat menyebut-nyebut nama Allah, baik dalam hatinya maupun dengan lisannya. Betul ya? Jadi salah satu indikasi orang yang berbahagia dunia akhirat yaitu orang yang selalu menyebut nama Allah baik dengan hati maupun dengan lisannya. Wong zaman saiki anu Pak, dijak zikir rada suwi titik ngoten nggih gumroweneng. Nggih. Saestu niki. Rada suwi titik agak sedikit manjing ke dalam hati ngoten wis gak betah. Wis gak betah. Sebenarnya kalau zikir ndonga ini lho nggih. Pak ya ini dijual jawir sih. Dijual jodoh ndongone. Mungkin saat ini. Nggih angel. Ampun tamu-tamu ya Pak. Ini dipeseni dhisik. Nggih mboten napa-napa sing penting sik purun zikir. Tapi kita harus berusaha, harus meningkatkan ubudiyah ngamaliyah kita biar kita menjadi orang, kata Allah, aflahaniku wau, orang yang beruntung. Ya bagaimana caranya? Kita berzikir bukan hanya di lisan, walaupun toh dengan lisan pun sudah nilainya nilai baik, tapi kita usahakan sampai usul ke dalam hati. Itu usaha kita. Usaha kita. Jadi orang yang beruntung, orang yang selalu ingat dan menyebut nama Allah dengan hati dan lisannya. Setelah ingat, zikir, terus mau fasolla, mau mengerjakan sholat. Jadi mboten namung sholat pokok eling. Nah, mboten ngoten niku. Iku sholat jenenge tidak seperti itu. Sholat ada kriteria sendiri, zikir pun juga ada kriteria sendiri. Kan ada juga pemahaman sholat hakikatnya adalah zikir pada Allah, kan ngoten.
Semoga eling Gusti Allah ya wis kan ngoten. Ada seperti itu, Pak. Padahal untuk ayat enggak ngaten niku. Nggih zikir ning Gusti Allah, nggih nglakoni syariat sing jenenge salat. Insyaallah kok ya sampean ampuh tenan. Nek kula jenengan ningali atau purun maca sejarah, angen-angen sejarah wong biyen, nenek-nenek kita itu senajan to gak fasih leng lafal nek kalimah-kalimah Arab, tapi yo ampuh tenan, Pak. Yo mandi tenan. Jenengan sekelingan nggih, tembang sing dikarang Sunan Kalijaga niku, suluku-suluku bathok niku. Suluku-suluku bathok ela elo sing Rama menyang Solo oleh-oleh payung moto niku jane ngoten usul-usulku bathok ngoten. Biyen Mbah Sunan Kalijaga dalam menghadapi orang Jawa dulu mayoritas masih Hindu Buddha. Jadi kon bahasa Arab diajarin bahasa Arab kanthi sae, kanthi pasien niku mboten saged. Sing bener niku ya dari kata salakan, usluku ngambau sira. Usluku ngambau sira kabeh. Ngambau sira kabeh. Bathok niku mboten bathok, Pak. Bakok nggih. Wong biyen kon nikop ngoten nggih hanger. Sebabe duwene ana cara kadata sawa to niku. Dadi bathok kon muni kok nggih hanger. Ngoten. Dadi usluk ngambau sira, lewato sira. Usluku jamak. Lihat atau lewat atau kamu semua usluk al-baqoa ing kelanggengan. Ngoten ing kelanggengan. Rupane apa? Ela elo la ilaha illallah. Wong biyen suruh muni la ilaha illallah mau angel. Dadi ela elo. Tapi nggih saking mantepe nggih mandi, Pak. Ngoten. Dadi ngambau awakmu nek pengen selamat, ngambau ning kelanggengan. Apa ya kuwi? Membaca kalimat tauhid, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Nek wis bertauhid la ilaha illallah, meyakini tiada Tuhan selain Allah, terus gelem nglakoni syariate sing Rama menyang Solo, kok gak menyang Makassar. Sing bener bertauhid, bersyahadat, nglakoni sing Rama menyang salat. Bahasa salat, kalimat salat, wong biyen kuwi gak iso muni salat mboten saged. Solo saged. Ngoten. Dadi wis bertauhid, syahadat, gelem salat, nek gelem ngono ya oleh-oleh apa payung muto yaitu adalah sebuah awake dhewe dipayungi dengan rahmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ikut yang biyen. Nah, sesuai dengan ayat niki, bukan hanya berzikir, bukan hanya bertauhid, tapi yo fasolla. Moko gelem salat niku sing penting. Kakoli ta'ala seperti firman-Nya Allah Ta'ala, aqimis sholata li dzikri, akim lakonono jumenengono sira as-sholata ing salat li dzikri untuk ingat kepadaku, kata Allah. Ikut tentang ayat qad aflaha man tazakka dalam surat Al-A'la. Wa yajuzu dan boleh apa ayurada yen to den karepake bidzikri lawan dawuh zikri apa takbiratul tahrimi, takbiratul ihram. Boleh memaknai dengan tafsir zikir maknanya dengan takbiratul ihram dikala kita sholat Allahu Akbar. Ini dimaknai zikir boleh karena memang menyebut asma-Nya Gusti Allah, ya, menyebut asma Allah. Maka bahasa sholat itu tidak boleh diuwah-uwah,
tidak boleh berbeda-beda, hanya bahasa sholat itu yang tidak boleh. Kalau bahasa sholat nanti di beda-beda boleh, ya malah tawur nanti, rusak. Rusak. Misalnya imamnya wong Jawa, Allahu Gede misalnya, kok imamnya wong Makassar, makmumnya wis lain malih. Kacau, Pak. Kacau. Lah kita biar dinamakan dikala takbiratul ihram itu termasuk zikir pada Allah, ya harus kita maknani, harus kita resapi dikala kita takbir. Allahu Akbar, maknanya apa? Allah Maha Besar. Kalau sudah Allahu Akbar, kita mengakui Allah Maha Besar, hati kita harus merasa kecil. Kita merasa kecil, tidak ada apa-apanya dibanding kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita mampu memanage demikian, Pak, ya, dikala takbir sudah mengakui Allah lah yang Maha Besar. Allah Maha Besar, ya. Allah yang Maha Besar. Kasih ini, ya. Terus kita sebagai hambanya Allah merasa kecil, tidak ada apa-apanya dibanding kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya setiap kalimat, setiap gerakan dalam sholat itu ada makna kabeh, Pak. Jadi bukan hanya rutinitas kita melafalkan itu saja, Allahu Akbar, kabira, rukuk, sujud, itu semua ada maknanya. Sedekap ning tangan itu ada maknanya. Ya, ruko, kenapa kok ruko? Bahwa kita semua ini diberi kenikmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kepala dan hati. Kepala adalah isinya ilmu, hati isinya adalah keimanan, dada ini. Dikala sholat disejajarkan ilmu dan iman biar sejajar. Dikala ruku, itu sebenarnya ada makna semua. Jangan sampai kepalane ilmune kemajuan tapi imane kalah, jangan sampai kemrunol. Jadi dalam sholat itu semua ada nilainya. Dikala ruku kita sejajarkan ilmunya dengan keimanannya itu, semua ada. Langsung jam. Wakilan tendawake mantazaka. Menurut kil suatu pendapatnya ulama, yang dimaksud dengan mantazaka yaitu adalah tasoddaqo, yaitu sedekah atau zakat il fitri maring zakat fitrah. Ini ada sebagian ulama menafsiri tazaka yaitu mengeluarkan zakat fitrah. Wa dzakara asma rabbih, wa dzakara padha nyebut, padha ingat, wa dzakara lan ingat sapa man isma rabbi ing namane Tuhane man. Kabbaro tegese takbir sapa man. Kapan? Yaumal aidi, ing dalem hari raya. Dadi nek riyaya, Pak, ya diperbanyak dikire dengan takbir, nggih. Dadi mboten swalike riyaya, malam riyaya ya begadang tapi gak takbir. Itu keliru kula jenengan iki berarti. Nek wis gelem takbir malam hari raya Idul Fitri fasholla, monggo terus gelem salat, tahu ing salate yaumul id. Terus isuk budal neng masjid atau neng lapangan atau neng himata salat id bersama-sama niku. Keutamaan sudah jelas tadi, tapi wah semono, Pak, nggih. Wah semono batu siruna balik podo milih kalian semua atau kamu semua milih al hayatat dunia ing kehidupan dunia ini. Tegese fala tafaluna mongko ora padha nglakoni sira kabeh ma ing perkara amaliyah yus'idu kang jembarake apa makum ing sira kabeh fil akhirati ing dalem akhirat nanti. Kita sudah tahu bahwa pahala orang yang bisa dan mau membersihkan nafsunya akan menjadi orang yang beruntung. Kan ngoten penjelasannya, wow.
Tapi iwah semono, banyak di antara kita memilih kebiare dunia, memilih kehidupan dunia, sehingga meninggalkan sholat, meninggalkan zikir, meninggalkan amal-amal akhirat yang lainnya. Padahal tahu kita semua ini, hanya saja nafsu kita memilih tentang duniawi ini. Ini memang Allah ngaten iki dawuh. Ngaten. Tapi ya kenyataan. Jadi manusia itu sing dipilih urip saiki kan ngoten. Sing wis jelas genah dan ketok kan ngoten. Akhirnya kan belum ketok kan ngoten modele. Ngono Pak Sep. Ya, ini monggo. Ya artinya begini, dengan adanya kita kajian seperti ini yang kemarin-kemarin mungkin kurang betul, kurang pas misalnya, kita sekarang sudah tahu ya sedikit demi sedikit, ayo kita perbaiki semuanya kan begitu. Gunanya ngaji seperti itu. Wal khitabu tawi dawuh lil asko maring wong kang cilaka iku alal iltifati ngatasé berpaling noleh au ala itmari kul utawa ing ngatasé nyimpen lafat kul au likullin utawa lafat likullin timbakas kalimah Pak mboten sah kula terangke mboten paham ya fa inna saya monggo sak temene lumaku lidunya krono dunia iku aksaru luwe akeh fil jumlati ing dalam jumlahe. Maksudnya apa? Di dunia ini orang yang memilih jalan akhirat dibanding orang yang milih dunia iku jumlahe akeh wong sing milih dunya timbang milih akhirat. Ngoten. Iki jumlahe. Wal padahal wal akhiratu tawi akhirat iku khairun luweh baik wa abqa dan luweh langgeng selama-lamanya. Padahal nek ning donya iku Pak kan semu di dunia ini. Artinya semu begini. Ning donya kuwi nek bahagia kuwi ya semu. Bahagia donya bahagia semu. Semuanya bagaimana? Bahagianya seperti apa? Misalnya sugih mblegedu, omahe 8, mobile 8, istrine ke wayu-wayu, duwite yo saumbruk, kan bahagia. Tapi bahagia dunia pasti ada sengsaranya. Artinya di dalam kebahagiaan dia pasti sik ngrasakno soro, ngrasakno susah Pak. Sik ngrasakne susah. Sak susah ning donya ya pasti tahu ngrasakne bahagia. Tapi nek wis ning akhirat Pak, beda. Nek ning akhirat nanti nek diarani wong sing bahagia kuwi yo bahagia tenan. Ora susah blas. Saiki bahagia, sesuk susah mboten. Nek teng akhirat enggak seperti itu. Seneng yo seneng tenan. Nggih, sak teruse ngono ditai. Sak teruse. Itu di akhirat. Sebaliknya neng akhirat, nek susah yo susah tenan, yo susah terus. Itu neng akhirat ya. Ini saestu niku. Jadi datang dunia kan awalnya susah gitu, tapi kadang sebuah awal konco bakari pak bareng-bareng akhirnya susah hilang, malah seneng kan kan? Teko omah susah lagi. Nah, kan niku. Angel. Tapi nanti kalau di akhirat ya susah, itu susah tenan sebabnya. Orang ceritane, yuk Kang, dia rasanya sampai disiksa malaikat Malik. Mbuh ya aku keturun, ini reneng bahasanya. Ditekoi kan. Dia rasanya disiksa no kan. Mbuh ya aku keturun. Ini enggak ada cerita seperti itu.
Ngoten nggih. Dadi teng akhirat tapi wah semono Pak, padahal akhirat jelas apik ya apik tenan, bahagia ya bahagia tenan ya selawase. Dunia masih semu, tapi ewa semono banyak di antara kita manusia seneng milih dunia nih. Lah monggo niki berarti kula anu mboten namung duduhe kula niki. Engko ndang anu malik jenengan. Lah Pak Sutri ya cek pateng le dodol le duit kan ngono malah. Ora ngono kuwi maksude kula. Ngoten. Mboten ngaten niku. Awake dhewe niki wajib jihad, Pak. Termasuk oleh nafkah ya jihad. Nggih. Jihad sabilillah niki. Ngoten lho, dodol tempe niku jihad niku. Yang cukup anak bojo zuriya wae dhewe jihad wae dhewe. Jadi aja disepelekne. Mulane nek wong megahe itu Pak, ini sedikit saya klarifikasi tentang ceramah Syekh kemarin di anu itu. Kan banyak orang bingung. Wong megahe itu Pak, tatrapan 5 hukum. Wong megahe itu mengandung 5 faktor hukum. Jadi salah satu diantaranya ada haram, ada makruh, ada mubah, ya, ada sunnah. Ada 5 itu megahe. Ono wajib megahe iki piye? Hukumnya wajib lho ya. Jenengan wajib megahe, nek gak megahe dosa malah. Ya kuwi nek sing dipangan anak bojo sisa ora enak. Wajib megahe jenengan. Ya, nek gak megahe dosa. Nah megahe sunah iki piye? Wis dipangan ya eneng, untuk rakat anak-anak ya eneng, cukup lah. Sampai kok megahe kowe sunah, pengen kanggo ngamal sunah, sedekah, go infak dan lain sebagainya itu. Jadi keterangan orang yang sudah punya uang 10 juta 1 bulan gak sah megahe gak popo, kan masih membingungkan tuh. Ya boleh-boleh saja, kira-kira 1 bulan cukup 10 juta untuk keluarga kebutuhannya, gak megahe gak popo, gak dosa, kan cukup dasian kan gitu. Nah, jadi sing liyane jeng ben mau diterangke terus gimana nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal akhiratu khairu wa abqa. Fa inna na'imaha, mongko sak temene kenikmatannya akhirat iku mutaladzatun enak dan lezat. Biladzati lawan pira-pira kelezatan. Khalisun turmurni anil ghawaili, dari perkara kang nasarake, la ing qata'a, tidak akan putus selama-lamanya, lahu untuk naim. Nah, jelas Pak. Jadi nek kenikmatan to penak bahagia neng akhirat kuwi sangat enak dan sangat lezat dan murni, ndak campur susah sama sekali. Nek neng dunya nikmate cek campur susah, ngoten, cek campur susah. Kadang susah ya campur bunga, tapi nek neng akhirat kenikmatannya murni dari kesusahan. Senenge penak ya penak tenan, bahagia ya bahagia tenan, dan itu selamanya. Ngaten lho. Nggih. Inna hadza, sesungguhnya iki kilamatkur, keterangan di atas tadi iku lafis suhufi, tetap disebut dalam buku al-ula kang kuno. Jadi mulai qad aflaha man tazakka itu sudah disebut dalam kitabnya Nabi Musa, kitabnya Nabi Ibrahim, ya, sudah ada keterangan seperti ini. Ada. Li syaratin krona awa isyarah ilama maring
mat maring kaul sabako kang wis terdahulu apa ma mingkot aflaha nyatane saking dawuh kot aflaha fa innahu mongko sak temene kot aflaha iku jamiu amri diyanati ngumpulake perkara pira-pira agama wa kholasatul kutubilan murnine pira-pira kitab al munzalati kang wis den turunake rupane suhufu Ibrahim wa Musa ya kuwi pira-pira kitabe tawa muskape Nabi Ibrahim wa Musa lan kitabe Nabi Musa. Jadi keterangan keenaan akhirat nggih, kelezatan akhirat sak mendur tadi itu sebenarnya Pak sudah disebutkan dalam kitabnya Nabi Ibrahim, dalam kitabnya Nabi Musa. Jadi Al-Quran ini menyempurnakan kitab-kitab terlebih dahulu. Badal yaitu terkait jadi badal minas suhfi dari lafaz suhuf, minas suhufil ula dari lafaz suhufil ula. Qala an-nabi alaihi salatu wasalam, Rasul bersabda, man qara'a man tai sapa sapane wong iku qara'a maca sapa man maca surat al-a'la ing surat al-a'la sabbih isma rabbikal ladzi sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Jenengan maos niku ni dawuh Rasul, sapa wong sing gelem maos surat niku atohu mongko paring sapa ing man sapa Allah Gusti Allah paring asyara hasanatin ing 10 kebaikan bi'adati kulli harfin kelawan hitungannya saben-saben huruf angzalahu kang wis nurunake hu ing surat al-a'la tadi sapa Allah Gusti Allah diturunake ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa Musa lan Nabi Musa wa Muhammad lan pada Nabi Muhammad alaihi wassalatu wassalam. Niki Rasul bersabda Pak, barang siapa membaca suratul al-a'la sabihis niku bakal dipun beri 10 kebaikan dalam setiap hurufnya. Ya, satu huruf 10 kebaikan. Sabihis sabih sudah 3 sin ba ha. Banyak kebaikannya. Surat tersebut juga diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Musa, dan kepada Nabi Muhammad, Nabi kita ini sallallahu alaihi wasallam. Apa nggih? Sabihis niku. Apa? Niki nek salat, pas salat dhewe diwaca. Bon iki bakas Qur'ane niku. Sekarang bakas hadise iki. Merkeso dereng niki. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik, diriwayatkan hadisnya Rasul dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu annahu qol inna Rasulullah, sesungguhnya Kanjeng Rasulullah alaihi salatu wasalam iku soida naik al mimbaro ing mimbar ing podium, jadi berpidato Rasul. Fakola mongko dawuh sapa atau ngucap sapa Kanjeng Rasul amin ing lafaz atau kalimat amin. Jadi podium kan ada terudakannya atau Pak? Ada anak tangganya biasanya seperti di masjid-masjid di Jawa itu ada terudakan. Di sini pun juga ada mimbarnya. Terundakan pertama naik Rasul ucap kalimat amin. Terus tumasuita mengonuli naik lagi sapa Rasul ad-darajata yang terundakan asaniyata yang kedua. Jadi tangga yang kedua, terundakan yang kedua, fakola mengucap sapa Rasul amin ing kalimat amin lagi. Tumasuita mengonuli munggah sapa Rasul ad-darajata talisah ing
terundakan atau tangga yang ketiga menuju ke mimbar tadi, faqala ngucap sapa Rasul amin ing kalimah amin. Setelah itu sumastawa mongko nuli munggah sapa Rasul, munggah masuk dalam mimbar. Fajalasa mongko duduk sapa Rasul. Akhirnya sahabat ya bingung, timbul pertanyaan, kenapa setiap Rasul naik ke tundakan pertama mengucapkan kalimat amin, kedua amin lagi, naik ke tundakan ketiga amin lagi. Nah sahabat Mu'ad ya curiga, ada kok Rasul amin amin gitu. Akhirnya tanya sahabat Mu'ad bin Jabal, faqala mongko matur to tanya lahu maring Kanjeng Nabi sapa Mu'ad bin Jabal, sahabat Mu'ad bin Jabal, ya Rasulullah. Setelah khutbah Rasul ditanya, di tengah-tengah khutbah Rasul, sa'ida naik panjenengan, naik terundakan pertama, fa'amanta mongko jenengan ngucapke lafaz amin setelah tamarah 3 kali. Tanya, fama hikmatuhu ya Rasul, lalu hikmahnya apa ya Rasul? Rasul akhirnya jawab dengan kola, jawab sapa Rasul, ingin tahu kamu? Iya Rasul. Atani datang ni ing ingsun sapa Jibril, malaikat Jibril. Ditundakan pertama tadi malaikat Jibril datang menghadapku, Mu'ad, seraya mengucap begini, ya Muhammad, kata malaikat Jibril ya, bilang ning Kanjeng Nabi, ya Muhammad, man adroka syahrul Ramadan, man utawi sapa sapane wong iku adroka nemu utawa nemoni kasih umur panjang saged nemoni bulan Ramadan, syahrul Ramadana ing bulan Ramadan, walam yasum dan tidak mau puasa sapa man ila akhiri maring akhir Ramadan, 3 umur panjang iso nemu di bulan Ramadan tapi gak gelem poso. Alasannya jualan Pak, megawe Pak, batuk Pak, pilek Pak. Nah itu nih wakil alasannya Pak nggih. Kula niku nggih heran nggih ya. Kula gak ada rencang kuat atau teng mriki ini. Jadi kula takoi, Pak Haji, kenapa ada puasa? Peluka. Oh enak jawabannya, peluka. Oh enak jawaban. Aduh, astagfirullahaladzim. 3 umur panjang saged nemu bulan Ramadan tapi tidak mau berpuasa. Walam yughfar. Lagi. Walam yughfar. Lan ora bakal den sepuro sapa lahuman. Dakhala mongko masuk sapa man annaro ing neraka. Wa abu'adahu maka menjauhkan hu ing man sapa Allah Gusti Allah minha sangking nar. Maka fakultu mongko ngucap sapa ingsun amina ing lafat amin. Niki ngeten, iki termasuk doane malaikat Jibril ngeten. Jadi umatmu Muhammad 3 umur panjang iso menangi bulan Ramadan tapi gak gelem poso. Sebenarnya wong kuwi umatmu sing model ngono kuwi Muhammad kuwi gak entuk sepuro karo Gusti Allah dilebokne neraka, tapi dengan hormatnya bulan Ramadan Gusti Allah menjauhkan wong kuwi mau dari neraka. Nabi Muhammad langsung ngamini amin ya. Penak mati Muhammad ini. Buset. Penak nih. Amin. Ya amin Rasul, sing amin iki Rasul niki. Itu
Nggih, tapi ya poso Pak. Engko mulai krungu KTC ku gak poso lah. Wis diamin ra bahaya iki, bahaya malah niki. Nggih. Nah. Amin. Tapi ya poso lho Pak. Bahaya iki. Nah, nggih gegaman malah iki. Terus yang kedua, amin yang kedua, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, man ta sapa sapane wae ku adroka nemoni sapa man abawaihi ing kedua orang tuanya au ahadahuma atau salah satunya kedua orang tua tadi sing sapa wonge iso nemoni wong tuane loro atau salah satunya aja bapak atau ibu sudah meninggal duluan, tapi walam yubarrohuma gak gelem berbuat baik sopoman huma ing walidai wong tuane ya famata mongko mati sopoman dakhola mongko masuk sopoman annaro ing neraka fa'abu'adahu mongko menjauhkan ing man sapa Allah Gusti Allah minha sanginar kultu ngucap sapa ingsun amin. Maksudnya begini, kula jenengan iki nggih sik gadah tiyang sepah kalih misale sing sik cukup wong tuane loro. Misale kok wong tuane kalih sitok ibuke atau bapake. Kan jane kesempatan awake dhewe untuk menggali yaitu kenikmatan surga di situ. Birrul walidain, berbuat baik kepada orang tua. Kesempatannya masih full, orang tua masih ada. Tapi wondene awake dhewe ora gelem berbuat baik pada orang tua. Ngekei duit nyangen wong tuwek lho blas. Ya ten blas. Wong tuwek moro ning omahe malah dirasani. Rene pandune jaluk duit kan. Ngoten. Asep lagi. Primon saya, primon. Nggih. Sabar sabar. Totoke ngindangi putu, panduwe ben njaluk duit. Ya ngoten. Dene ngono kuwi asli. Padahal masih kesempatan ya Allah, kelonggaran Allah untuk berbuat baik wong tuane isih. Ngoten. Lah wong sing model ngeten niku sebenarnya iki mau hake iku masuk neraka. Amin. Tapi dengan rahmat Gusti Allah, malaikat Jibril yang ngomong Kanjeng Nabi, umatmu kok ana sing ngono kuwi Nabi, ya dijauhkan dari neraka oleh Allah. Nabi langsung ngamini, amin. Nabi. Masalah kata ini. Itu yang kedua. Sekarang yang ketiga. Wa qala lan jawab sapa Kanjeng Nabi man ta sapa sapane wong iku dzikira den sebut indahu ana ngarepe man apa ismuka namamu Muhammad kata Jibril. Wa qala Jibril tadi. Jibril bilang dengan Kanjeng Nabi Muhammad, namamu kok selalu disebut di hadapan orang-orang, yeah. Tapi wong sing krungu jenengmu disebutmu gak gelem maca salat ning awakmu, walam yusolli lan ora gelem maca selawat sapa man alaika ngatasé sira Muhammad, dakhala an-nar fa ba'adahu Allahu minha faqultu amin. Barang siapa ya nama Nabi disebut di hadapannya kok ora gelem maca selawat ning Kanjeng Nabi, maka wong kuwi mau hak masuk neraka. Wondene rahmati Gusti Allah, wong kuwi akhire dijauhkan dari neraka Muhammad. Nabi Muhammad ngomong amin dan gitu. Jadi kemuliaan sebagai umat Muhammad seperti itu Pak. Jadi
Di kalangan Rasul mau khutbah naik ke mimbar, setiap perundakan satu Rasul moco amin, perundakan kedua moco amin, perundakan ketiga moco amin. Mu'ad akhirnya curiga, tanya, jawabnya Rasul nggih seperti itu tadi, 3 hal tadi. Subdatul kila qad aflaha man tazakka. Menurut pendapat ulama, tafsirnya ayat qad aflaha man tazakka yakni yaitu birrul walidaini. Jadi ada yang menafsiri yang dimaksud dengan qad aflaha man tazakka kuwi berbuat baik kepada orang tua. Ada yang tafsir seperti itu, ya, banyak tafsiran. Kaqouli ta'ala, seperti firman-Nya Allah Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa qadha lan sudah ngukumi sapa rabbuka pangeranmu Muhammad yen Allah tak butuh yen ta ora nyembah sira kabeh ora illa iyahu kejaba nyembah ing Gusti Allah wa bil walidaini lan kelawan berbuat baik kepada kedua orang tua ihsanan kelawan berbuat baik. Nah niki posisinya birrul walidain ini disejajarkan dengan tak butuh nyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu pentingnya Pak berbuat baik kepada orang tua niki. Gitu. Di dalam hadis yang di depan kan ada 3 hal itu. Tentang syukur yang pertama, sehebat apapun kita syukur kepada Allah, okay, sebaik apapun kita syukur kepada Allah, tidak akan diterima oleh Allah selagi kita sebagai anak tidak pernah bersyukur kepada kedua orang tua. Ridho Allah biridhil walidain, itu wasyukrullah bisyukril walidain. Kan ada keterangan di depan kemarin dulu itu. Jadi sehebat apapun syukur kita, sebaik apapun syukur kita kepada Allah, tapi tidak mau bersyukur terima kasih atas jasa kedua orang tua, ya tentu syukur kita pada Allah akan ditolak. Karena itu anishkurli waliwa lidai, ayatnya seperti itu. Monggo sing cek gendap wong tuane, sing ngerti renggang, pemang sampai cengkrah tukaran, wah itu sing bahaya. Lho enten iki. Kalau pun kali anak ada wong tua ini. Enten. Nah, niku mumpung belum Ramadan nggih monggo rida sowan sungkem neng wong tuwae dhewe-dhewe monggo. Nggih. Dia aja sampai Ramadan sik pegel karo wong tuwek jangan. Bodoh kan lho. Ya jangan nggih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila, menurut pendapat yang lain lagi, qad aflaha man tazakka, yakni yaitu man wong taroka yang ninggal sapa man al maila ing condong atau senang ilal dzulmati maring perbuatan dolim. Jadi ayat ini banyak yang menafsirkan. Yang kedua yaitu sing jenenge wong sing bersihkan jiwa, yaitu menjauhi perbuatan dolim. Menjauhi perbuatan dolim. Memang di rumah niku awak dhewe gak krasa, Pak. Nggih. Nyakiti teman, nyakiti bojo, nyakiti anak. Nyakiti bojone teman terus sepak dolim piro. Mengambil bukan haknya, banyak kita buat dolim. Kok iso ninggalke seperti itu, termasuk golongan aflaha man tazakka niku. Kaqouli ta'ala wala tarkanu ilal ladzina dzalamu fatamassakumun nar niki.
wala tarkanu lan ojo condong sira kabeh. Maksudnya ojo seneng sira kabeh ilal ladina pada orang banyak. Dolamu kang padha berbuat dolim sapa ladina. Nek sampai awakmu seneng karo wong dolim, kekancan karo wong dolim, ya fatamassakum mongko bakal ngobong kum ing sira kabeh apa annaru neraka atau geni neraka iku. Dadi nek kanca dolim ya dituturi, dinasihati, ngaten. Jadi jangan diikuti kedolimannya itu. Wakilah qad aflaha man tazakka, yakni man yaitu wong taroka kang tinggal sapa man mahabbatad dunya ing cinta dunia. Nah iki sing abot. Ada yang mengatakan ulama tafsirannya qad aflaha man tazakka yaitu orang zuhud. Wis gak seneng karo dunya. Nggih, gak seneng karo bojo pisan. Bojone tinggali terus bojone tinggal ning mata rino wengi. Zuhud. Seperti itu, mahabbah, meninggalkan mahabbah cinta dunia, seperti itu. Ada, ya memang ya kita harus melangkah ke sana, Pak. Melangkah ke sana. Kakuli ta'ala dasare kidawe Gusti Ta'ala wala yaktab ba'dukum ba'dun. Mana? Bukan? Oh, anu Pak. Betul. Wayangnya di Indonesia. Pak Muluk yang kene sing nyemak. Qad aflaha man tasaka, yakni yang kedua man taroka al-ghibah. Lah ini dulu. Yang dimaksud tafsirannya orang yang beruntung, yang bersihkan jiwanya, yaitu orang yang meninggalkan ghibah. Nah ini sing perlu utarake wau. Kakoli ta'ala wala yaktab ba'dukum ba'dun, wala yaktab ojo podo ngrasani sapa ba'dukum sebagian ira kabeh ba'dun ing setengahe. Nah niki jadi nek neng wonge jenenge Pak niku jenenge mbot rasa-rasan napa Pak jenenge Pak? Ngelokne. Nek kene wonge ya kuwi jenenge rasan-rasan. Enak rasane. Wakila qad aflaha man tasaka, yakni man taraka mahabbatad dunya qaul ta'ala yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nih. Jadi sing ditanyakan Pak Gito maksudnya nggih. Ilaman atallaha biqalbin salim, yang diterima Allah yaitu orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang salim, hati yang selamat, hati yang bersih dari dosa, dari ghibah, dari mahabbah dunia tadi. Ini ampun kayak begini. Ilaman atallaha la yauma la ing dalam dina, yauma ing dalam dina la yang kang ora bisa manfaati apa malun bondo, wala banun ora bisa manfaati apa banun pira-pira anak, ilaman kejaba wong atakan datang sapa man Allah ing menghadap Allah, datang bikol bin kelawan ati salimin kang selamat. Jadi awal dewe sowan hadap Allah go bondo wis gak iso manfaati bondo mau. Iso manfaati ya kuwi bondo sing wis ditasarupaken. Begitu juga anak-anak, anak sing iso manfaati ya anak sing soleh,
sing mampu dan mengerti kebutuhannya orang tua dikala sudah mati, kan ngoten. Nek wong mati kan ngono Pak ya. Nek ning donya niki kenapa kok banyak masalah? Karena masih kumpulnya antara orang jahat dan orang baik. Apik elek ning donya iki kumpul dari siji. Tapi yo dilungkas sawake dipindah neng alam rasuli kok bentang malih kok jenengan dipindah. Nggih. Ya teng mriku men rame saestu Pak. Para wali, para syekh wis nekara kabeh. Mbah-mbah kula jenengan wis nekara kabeh. Rame. Mosok kabeh padha mbahe sampean. Kangen, Pak. Nggih. Dipindah neng alam barzah, di situ sudah mulai dipisah antara yang baik dan antara yang tidak baik. Nek baik tempatnya Raudhatul Jannah, pertamanan dari pertamanan surga, ya isine kenikmatan roh ning wisan. Sing tidak baik hufratum min hufratin nira, jurang-jurang got-got sing wis diileni siksa neraka. Kuwi alam barzah. Lah sing rontoh ki tempate sapa? Ya awake dhewe wong Islam sing wis mati nggo tobat gak nggo dosa. Ya dimurno para wali-wali. Nek jenengan pun nate ziarah Wali Songo, menate nggih? Sing pun yang pun dereng-dereng. Sing jenengan tinggalin apa? Pathoke taman to nggih. Tapi somben nek neng kono Pak sampean sowan saged langsung ketemu orangnya. Bisa lah tempatnya di Hufrah itu tempatnya siapa? Pertama ya tempat orang kafir, pertama jelas. Yang kedua ya tempatnya jumlah awake dhewe iki wong Islam mati jek nggawa dosa. Utawa wong Islam mati gak nggawa dosa. Salate apik, posone apik, amaliyane apik kabeh, tapi jek nggawa utang. Utangnya ning kanca sama hak Adam urung disauri. Lah iki keapiane akhirnya kurang manfaat, ditahan oleh penjaga alam barzah sana. Misalnya Kang Salim, weh pemrayu neng rondo, ditahan, dicekel karo penjagane, dilebok neng kerangkeng, dihukum jenengan mereka. Oke. Lah kapan metune Pak? Metune pokoknya utangnya jenengan disauri metu otomatis, gak usah ngenteni dina kisab nanti. Selagi utangnya urung disauri, yo ngenteni sampai hari kisab. Lah sing ngerti keperluane wong tuwa sing mati seperti itu yo anak sing soleh. Oh iya yo. Mbiyen wong tuaku pernah kerja sama dengan Pak Doi. Kan ngoten. Barangkali wong tuaku punya utang karo Pak Doi. Nah, tempe lu disetori. Tahu disetori. Lah kan ngoten. Anak sesoleh ngerti kebutuhan wong tua sing wis mati. Akhirnya anak tersebut sowan Pak Doi. Assalamualaikum Pak Doi. Waalaikumsalam. Ono boleh? Lah iya Pak Doi, biyen bapak kan yo kerja sama karo sampeyan to njupuk tempe ini. Kira-kira diutang ora Pak Doi bapakku? Oh duwe le, pinten Pak Doi? 10 juta. Wih akehmu Pak Doi. Sama yang menengahi gak ngomong-ngomong ya aku pengen ngomong ke sampai jenak persamaan percaya le. Terus anaknya ya rada ngenyang pripun Pak Dewi misalnya 10 juta di kelasnya ya ora kangelane tenanan di kelasnya piye ane ngoten ya ora iso to le modal mana kelas piye jam 3 wis tangi wiles ngubah deling ya kono kelas nggih nggih pun Pak Dewi sebagai rasa tanggung jawab saya sebagai anaknya Bapak, utang 10 juta kita bayar cash kontan. Amin. Alhamdulillah jenengan sing mau dikerangkeng malaikat teng kufroh niku wau langsung otomatis metu Pak, ditokne langsung. Nggih. Akhirnya dicampurno karo kanca-kancane jenenge rondo bimo. Ditekoki lho Kang, biar masaku badane bareng kok sama citos teko kene. Sama ning dhisik. Enggak saya itu nek ngomong ngoten niku.
Walau Kang aku dicekel karo penjagane sing dikerangkeng aku dihukum. Lah nyapa? Utangku tak sauring piye. Ya alhamdulillah anakku wis nyarutang. Jadi aku dibebas di loro sampean. Dan itu adalah hikmahnya. Kita semua punya anak yang soleh, tahu kebutuhan awake dhewe nang alam barzah nanti. Kan ngoten. Pun jam sedasa. Kalau anaknya belum punya Iya. Dicicil ya. Ya nanti dapat keringan lah di sana itu. Iya. Udah lunas. Gitu. dapat remisi. Biasa itu. Yang mulanya kalau pesen ya, kalau pesen sekaligus ini penting. Utang ini kan ya, nek masalah agama, Gusti Allah mendhawuh teng Al-Qur'an itu masalah utang ya. Jadi kalau jenengan nek utang niku Pak, tulis catet nggih. Catet dan saksikan keluarga, anak bojo. Tulis. Nggih. Jadi malah aja wong kaya saiki model wong saiki kan utang karo aja wong Pak Isolikin lho. Aja wong Bu Isolikin lho. Wong Bu Isolikin aja. Lah iki malah bahaya nanti. Jenengan mati saya bojo ra ngerti, anak ra ngerti, jenengan pangati paloni karo malaikat. Nggih, jadi dicatet. Nah, saya jatuh tempo ditulis kan ngoten. Sing sae ngeten niku masalah utang. Niki kula pesen jenengan karena bahayanya utang itu Pak, walau kana syahidan senajan jenengan ahli berjuang dalam keagamaan tapi mati sing utang niku bahaya. Niku dibuktikan Rasul. Dikala zaman Rasul ada masyarakat meninggal Pak, Rasul konyolati ditanya, ini masih ninggal utang ora mayite? Tasih Rasul, moh aku moh nyolati. Moh nyolati Rasul. Ngoten. Kecuali orang sing nanggung utangnya aku gelem nyolati. Akhirnya salah satu sahabat angkat tangan, ya Rasul, saya yang akan menanggung utangnya si jenazah ini. Baru Rasul mau nyolati. Seakan-akan Rasul sadis ya, boten purun nyolati. Sebenarnya sayang Rasul, disolati pun tidak ada faedah dan manfaatnya. Itu kata Rasul. Sangat pentingnya itu. Jenengan ngutangi wong Pak, iku pahalane besar. Saestu. Jenengan ngutangi kanca utawa dulur saudara sing kurang butuh tenan, iku pahalane gede. Butuh apa ini? Nggih, besar sekali pahalanya ngutangi kanca, ngutangi dulur itu. Tapi sing diutangi ya kudu ngerti. Jadi banyak pertengkaran antar saudara, antar teman gara-gara utang banyak. Makanya harus hati-hati tentang utang piutang, itu harus betul-betul dicatat. Karena itu Pak ya, juga jam 10. Mudah-mudahan kajian kita pada malam hari ini mulai awal hingga akhir tadi kita bisa mengambil, walaupun toh malam ini belum begitu paham misalnya, tapi saya yakin walaupun toh kita sudah tua-tua, cara EQ kita berpikir itu sudah berkurang betul, tapi saya yakin senajan toh kalimah apa yang sudah kujelaskan tadi pasti dengan paham, pasti walaupun toh satu kalimah tidak ada yang paham. Mudah-mudahan dengan kepahaman kita yang terbatas ini kita tetap diberi istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kurang yang mau dimaafkan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.